et l'océan infini. Il était une fois, dans un récif coloré au cœur de l'océan, un petit poisson nommé Pipo. Pipo était un poisson clown au corps orangé, strié de bandes blanches. Il vivait dans une anémone douce et protectrice, entouré de sa famille et de ses amis. Mais Pipo avait un secret. Il avait peur de l'immensité de l'océan. Depuis tout petit, il entendait des histoires sur les courants puissants, les créatures inconnues et les dangers qui rôdaient au-delà du récif. Il s'était convaincu qu'il valait mieux rester chez lui, là où tout était familier. Ses amis aimaient explorer, mais lui préférait regarder de loin, bien caché dans les bras rassurants de son anémone. Un matin, alors qu'il jouait près du récif, une énorme vague surgit soudainement. Avant même qu'il ne puisse réagir, l'eau le souleva et l'emporta loin de chez lui. Pipo tourbillonna dans tous les sens, bousculé par la force de l'océan. Lorsqu'il retrouva enfin son équilibre, il se rendit compte qu'il ne reconnaissait plus rien autour de lui. Il était perdu. D'abord paniqué, Pipo nagea dans tous les sens, cherchant désespérément un repère familier. Mais tout était différent. L'eau semblait plus profonde, plus mystérieuse. Juste au moment où il sentait la peur l'envahir, une voix douce l'interpella. « Eh bien, petit poisson, tu as l'air bien perdu. » C'était Bibu, une vieille tortue de mer au regard sage et au dos couvert d'algues, signe de son grand âge. Elle flottait paisiblement, observant Pipo avec bienveillance. « Je suis tombée dans une vague et j'ai perdu mon récif, » balbutia Pipo. Bibu hocha la tête. « L'océan est grand, c'est vrai, mais il est aussi rempli de merveilles. Pourquoi ne pas en profiter pour explorer un peu avant de retrouver ton chemin ?» Pipo hésita. L'idée même de s'éloigner encore plus le terrifiait. Mais il n'avait pas d'autre choix que d'avancer. Avec un soupir, il suivit Bibou, qui l'entraîna vers un lieu mystérieux. Ils arrivèrent bientôt dans une forêt d'algues phosphorescentes. Les plantes ondulaient doucement, illuminant l'eau d'une lueur bleutée. Pipo était émerveillé. Il n'avait jamais vu un endroit aussi beau. Ici, la nuit, tout brille comme un ciel étoilé, expliqua Bibu en riant. L'océan cache bien des trésors, petit poisson. Alors qu'ils s'aventuraient de plus loin, ils rencontrèrent Mira, une pieuvre malicieuse qui changeait de couleur à volonté. Elle proposa de jouer à cache-cache et Pipo, d'abord hésitant, accepta. À sa grande surprise, il s'amusa énormément. Mira était rapide et espiègle, disparaissant et réapparaissant sous des couleurs éclatantes. Pipo se sentit plus léger, comme si sa peur s'évaporait peu à peu. Ils décidèrent ensuite d'explorer une caverne sous-marine recouverte de coraux luminescents. En entrant, Pipo sentit une brise étrange parcourir l'eau, comme un courant doux qui semblait murmurer des histoires. « Ce sont les échos de l'océan, » expliqua Bibu. « Chaque son ici provient d'un endroit lointain, racontant les mystères du monde marin. » Pipo ferma les yeux et écouta, fasciné par cette mélodie naturelle. Plus tard, ils atteignirent un tourbillon mystérieux, un passage vers un lagon caché où l'eau était cristalline et les coraux scintillaient comme des pierres précieuses. De petits hippocampes dorés se faufilaient entre les coraux, tandis que des raies majestueuses glissaient silencieusement au-dessus d'eux. « Ce lagon est un refuge secret, » expliqua Bibu. « Seuls ceux qui osent explorer le trouvent. » Pipo n'en croyait pas ses yeux. Chaque lieu qu'il découvrait était plus merveilleux que le précédent. Au fil de son voyage, Pipo rencontra encore d'autres créatures fascinantes. Une méduse lumineuse qui dansait dans l'eau, un banc de poissons argentés qui formaient des figures incroyables, et même un dauphin joueur qui l'aida à surfer sur les vagues. Petit à petit, sa peur se transforma en curiosité. Il se rendit compte qu'il adorait découvrir de nouveaux endroits
et rencontrer de nouveaux amis. L'océan, qui lui semblait autrefois effrayant, était en réalité un monde merveilleux, rempli de surprises. Finalement, après plusieurs jours d'aventure, Bibou l'aida à retrouver le chemin de son récif. Lorsqu'il revit son anémone, il sentit une chaleur familière l'envahir. Mais cette fois, quelque chose avait changé. Il savait désormais que le monde ne s'arrêtait pas à son récif et qu'il y avait tant à explorer. Ses amis l'accueillirent avec joie, et Pipo leur raconta toutes ses aventures avec enthousiasme. Il comprit alors une chose précieuse. Sortir de sa zone de confort lui avait permis de découvrir la beauté du monde. Dès lors, Pipo n'eut plus peur de l'océan. Il savait qu'il était grand, mystérieux et parfois imprévisible, mais il savait aussi qu'il était rempli de merveilles. Et à chaque nouvelle aventure, il se rappelait cette leçon importante. Le plus beau des voyages commence toujours par un premier pas ou un premier coup de nageoire. Un jour, alors qu'il explorait les environs de son récif, il aperçut une petite étoile de mer coincée entre deux rochers. Sans hésiter, il nagea à son secours et l'aida à se libérer. « Merci, Pipo !» s'exclama-t-elle. Ce jour-là, il comprit qu'il pouvait non seulement découvrir le monde, mais aussi aider ceux qu'il rencontrait en chemin. À partir de ce moment, Pipo se promit de ne plus jamais laisser la peur l'empêcher d'explorer. Chaque jour, il partait découvrir un nouvel endroit, parfois seul, parfois avec ses amis. Et à chaque fois, il se souvenait de son aventure avec Bibou, Mira et tous ceux qui l'avaient aidé à voir l'océan autrement. Loin d'être une fin, son retour au récif marquait le début d'un voyage sans fin. Bonne nuit, mes petits rêveurs.